Teka. Yellow wave. Oh, kulayan mo daw yung t-shirt ng yellow. Lamig. Kaliilit. Oh, yung dress, red na lang ilagay mo. Nasaan yung color red? Yung red. Oh, yung dress. Kulangan mo ng red. Ito? Oo. Ito daw. Kukulayan mo ng blue. Ito blue. Nasaan yung blue? Na? Oo. Blue. Oh, kukulayan daw ng blue. Okay. Dito lang. Dito lang. Teka, ito. Color green daw. Kulayan mo ng green. Asan yung green? Kunin mo yung green. Hmm. Yeah, binali mo pa. Oo. Teka. Yung jacket, kulayan mo daw ng purple. O kaya violet. Nasaan daw yung violet dyan? Teka. Tignan mong mabuti. Ito. Violet. Kulayan mo daw yung jacket. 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 Ito mo yung jacket. Ay, yung pantalon daw. Ha? Kulayan mo daw ng black. Black. O, nasaan daw yung black? Tignan mong mabuti. Black. Ito. Oh, galing. Yan. Short. Pantalon. Pantalon. Yung ano naman daw, yung sapatos, kulayan mo daw ng kulay red. Nasaan yung red? Yung red. Yeah. Sapatos. Oo. Yan. Tarala. Ito naman, wala kang gray. Black na lang. Black. Oo, nasaan yung black? Dito. Black. Black. Kulayan mo na lang. Ito to. Black. Wala kang gray eh. Ere. Black. Ano? Ito. Kulay orange daw. Nasaan yung orange? Orange. Wow! Saan?
Tapos na. Oo.